Diphu Karbi Club along All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Annual Meet kepadopon. Diphu Karbi Club along kethom angdeng Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society pen Miss Karbi Anglong kachepate asai kepadopon. West Bengal Cooch Behar along Maharaja Jagat Bipendra Narayan Bhup Bahadur chikimo amen pen Night Football Tournament along Diphu Pilgrim Club atum final pathuponpo. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli William Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Karbi Club along Matijong niphai 21 arni adap porphai 8 ra achitim apor pen arni tili 1 ra achitim apor an All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Annual Meet kepadopon abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta nangpale. All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association atum pen chepatirpi ponsi 2018 aningkan abaha Karbi Club Diphu along ningkan isek Karbi Anglong Sorkari Gaonbura amei kepaman pon. Meiphu Sikari Tisso pen kechepahemphu pon amei along kongchunbang Dorsing Terang pensi mei kepha alamthe lapen alohi kepachini apor enlo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso chetongdun. Lapen manpeng alohi aman pen MAC atum Dorsing Ronghang, Prabhat Chandra Taro pen chenglok pen an kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা কিছুমান বক্তব্য ৰাখিছে, আমালোকেও কিছুমান বক্তব্য ৰাখিছোঁ। আমি সকলো বক্তব্যবিলাক আমি আহিবলগীয়া দিনত আমি সেইবিলাকৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি আমি ভালকৈ আলোচনা কৰি আমি কাম কাজ কৰি যাম আৰু নিশ্চয় কম দিনৰ ভিতৰতে আমি আলোচনা কৰিবলৈ পাম বুলি মই আশা কৰিছোঁ। গতিকে মোৰ চমু বক্তব্য এইখিনি কৈ সামৰিছোঁ। এলেকাটোৰ কাৰণে দৰংলা সমষ্টিত আপোনালোকে জানে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ 26টা সমষ্টিৰ আৰম্ভণি সমষ্টিটো হৈছে দুৱাৰ আমলা কনষ্টিটুৱেঞ্চি, দুৱাৰ আমলা সমষ্টি আপোনালোকে জানে। আৰু এই সমষ্টিটো 36 ৰেভিনিউ ভিলেজেছ, 36খন ৰাজহ গাঁও, 36খন ৰাজহ গাঁও আজিলৈকে বিতৰ্কত আছে। আৰু এই 36খন ৰাজহ গাঁও ছত্ৰসিং তেৰণৰ দিনত 1975 3rd ছেপ্টেম্বৰত আছাম গেজেট পাছ হোৱা এটা গেজেট আছে আৰু সেই গেজেটটো আজিলৈকে অসম চৰকাৰে আমাক ইমপ্লিমেণ্ট কৰি দিয়া নাই, যিটোৰ কাৰণত কি হৈছে, আমি বৰ্ডাৰত সদায় সীমা বিবাদত চলি আছোঁ। বৰ্ডাৰত কেতিয়াবা পঞ্চায়তৰ পৰা ডেভেলপমেণ্ট হৈছে, বৰ্ডাৰ এলেকাত পঞ্চায়তৰ ইলেকশ্যন হৈছে, বৰ্ডাৰ এলেকাত তিৱা পৰিষদৰ ইলেকশ্যন হৈছে। কিন্তু তাত আমাৰ কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াসকলেও এইখিনি যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি, তাৰ কাৰণে একো ডকুমেণ্টছ নাই। Sorkari Gaonbura Annual Meet along Sorkari Gaonbura atum netum aphan nangkehangdun, ya honorarium 700 pen kelong lasi nangpabat nangji pu lasi neli Revenue EM hisap Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen chingvaisi labangso kepabat ponji aphan labangso akam klem pon vekpo pusi kadokave angno Sorkari Gaonbura atum angno sitame chechak kang. Lapen ke Sorkari Gaonbura, District Council, lapen Mojodar kadokave sitame netum chiklo jonni pen ephoi phoi meeting doverji puta netum lata lamchak pikanglo. Anlo tangte itum Karbi Anglong kadokave sitame ajat ahomoisa le do sitame, akesung le do sitame itum chingki chingvai verlo pulote akesung abang helo pon vingpo. Hotel along le ka-encroach an abangke nelitum kadokave konatsi ka-encroach ma lahai abangke netum langbomlo, lasi prapjin pen lahai an sitame eviction klem ponpo. Lapen kechengsi eviction keklemji abangke Buffalo Farm along le, haladak rong kimi keseng do, labangsi kechengsi abangke mane step bom ponpo. Labang, lapen ke haladak veterinary college haladak selam ponji aphan Assam Sorkar pen ta nelitum chingki-iklo. Kan ase kami pi pado nangkok abangke lalo, je nelitum 1903 ri Sarthe Rongpi nelitum kene British ahutsi Sorkari Gaonbura appointment kelongcheng. Halaso pining anke ningkan 100 ra ningkan 15 arta keplenglo chu kedamtang tarik 17 arni nelitum talonji pulo kadokave chithik chithai er sitame Karbi Bhaiko kelangno ajok Karbi Anglong nangkangkir nangdodun kok pen ajok nelitum klem thekthedetlo. Lasi pini, laso apotsi pini kadokave Karbi Anglong atok ano gaonbura atum aphan ningkan asek nelitum keklem kedam, keboi kesung alam aphuthak chethan chimumji pu aphansi nelitum pini kachehanglo, lasi chetong longlo, penang alam chingki longlo, lapen revenue EM atum anta nangchetongdunlo, nelitum kesung keboi alam an sitame chethan chimumdun longlo, pen alanglitum sitame nelitum aphan nangkelangji, nangpi thekji pu ason an sitame alanglitum ta chechak ponlo, lasi nelitum ta ning kangsam pensi lapu ansi nelitum meeting pajut-iklo. Diphu Karbi Club along Matijong niphai 20 arni, arni kangsam porphai 6 apor pen 2018 aningkan apharman kethom angdeng Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society pen Miss Karbi Anglong kachepate asai kedeng. Kajir Ronghangpi amohor athengno along milur kekai pensi jaimek pangcheng ponlo. Kethom angdeng Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt pen Miss Karbi Anglong kachepate ajaimek along bang 28 abangphi atum ingkung hini an kachepate pon padolo. Kevangji Matijong niphai 23 arni, arni tili 3 apor pen Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall alongsi angdung kiti kachepate pado ponji pusi bangso asai kachepatirpi pon atum pen pachini. Bangso ajaimek along alohi aman pen Miss India Glamour International Mercy Sangma chetongdun. Lapen bangso kachepate along kangsaidun atum mate judge atum ke Chunmonika Ingti Katharpi, Priti Rongpipi lapen Sanju Ingti atum pensi ingsaidunlo. Organize কৰা হৈছে। সেই প্ৰগ্ৰামখন আজি 20 ডিচেম্বৰ অডিশ্যন লোৱা হৈছে। কণ্টেষ্টেণ্ট হৈছে 28 কণ্টেষ্টেণ্ট। এই 28 কণ্টেষ্টেণ্ট পৰা আমাৰ জাজ আছে, তেখেতে টপ 20লৈকে, 21লৈকে ছিলেক্ট কৰা হ'ব বুলি জাজ ডিচিশ্যন লোৱা হৈছে। চ' 23rd ডিচেম্বৰত আমাৰ বাহিৰৰ পৰা মাতা হৈছে জাজ, Miss India Glamour and Miss Rainbow Nation South Africa আৰু মিছ শিলচৰ পৰা মতা হৈছে। চ' তেখেতে 23rd grand finale সময়ত ডিচিশ্যন ল'ব। চ' আমাৰ কাজিৰঙা ৰংহাংপি Memorial Talent Hunt Societyৰ ফালৰ পৰা কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত মাতা হৈছে miss India glamour. চ' সিহঁতে বহুত আমাক ভাল পাইছে আৰু সিহঁতে বহুত ভাল লাগিছে ইয়াতে অহাৰ। আৰু 23rd ডিচেম্বৰত যে অল আৱাৰ কাৰ্বি আংলং আমাক সহায় সহযোগিতা কৰিব বুলি আশা ৰাখিছোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো এনেকুৱা programme beauty contest হোৱা এটা প্ৰাউড থাকিব লাগে চবেও আৰু সহায় সহযোগ কৰিব লাগে বুলি মই কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আশা মনৰ পৰা ৰাখিছোঁ। ফালৰ পৰা বৰ্তমান আমাক ইমান যে ইম্পৰ্টেণ্ট দিছে বা সহায় সহযোগিতা কৰা নাই, মই ভাবোঁ যে কাউন্সিলৰ পৰা আমাক এই প্ৰগ্ৰামত, এনেকুৱা প্লেটফৰ্মত, এনেকুৱা, কি কয়, ফেশ্বন বিউটি কণ্টেষ্টত কাৰ্বি আংলং, মিছ কাৰ্বি আংলং, যেনেকুৱা miss Assam, miss India, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো মিছ কাৰ্বি আংলং বুলি ইণ্ডিয়াত বা মিছ আছামত গৈ পাব লাগে বুলি আমাৰ কাজিৰঙা ৰংহাংপি মেমৰিয়েল টেলেণ্ট ছ'চাইটিৰ পৰা এটা প্লেটফৰ্ম কৰা হৈছে। সেইকাৰণে এই প্লেটফৰ্মত আমাক KAACৰ পৰা, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পৰা আমাক সহায় সহযোগিতা কৰিব বুলি সদায় আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰি থাকোঁ। চ' ইমান ইম্পৰ্টেণ্ট দিয়া নাই আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা। আজিও অহা নাই, আমাক ৰতন তেৰণ ছাৰক মাতিছিলোঁ, য়েছ। চ' এতিয়াও অহা নাই, আমাৰ দুখ লাগে আৰু দুখো লাগিছে আমাৰ ছ'চাইটিৰ ফালৰ পৰাও। চ' একো নহয়। চ' সেইটো ৰুমত গেষ্ট অহাটো miss India glamour পৰা অহা হৈছে। ইমান দূৰৰ পৰা আহি পেলাই আমাক ছাপোৰ্ট কৰিছে। প্ৰাউড কৰিব লাগে যে সিহঁতক বহুত ধন্যবাদ দিব লাগে, কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰাও ধন্যবাদ দিব লাগে। চ' সিহঁতে অহা নাই, আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, অহা নাই, লেটাৰো দিছোঁ। আৰু কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা সহায় কৰিব লাগে বুলি আমিও বহুত ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, আমাক ইমান ইম্পৰ্টেণ্ট দিয়া নাই। চ' বেয়া নাপাওঁ। চ' এবাৰ অহা ফ'ৰ্থ মিছ কাৰ্বি আংলঙত সহায় কৰিব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ যে কাজিৰঙা ৰংহাংপি Memorial Talent Hunt Societyৰ এই কাজিৰঙা ৰংহাংপি নামতে আমি ছ'চাইটিটো নামাকৰণ কৰা হৈছে। চ' এই কাজিৰঙা ৰংহাংপি আমাৰ হেডকোৱাৰ্টাৰত থাকিব বুলি আমি কাউন্সিলৰ ফালত সদায় মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ। চ' আমাক হেডকোৱাৰ্টাৰত থাকিব বুলি আশা কৰিছোঁ। Non malomso apor aphan birta mo ingtangpon-ik sinang. Surkimi Academy, Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 AM to 1 PM. Atur Kimi Academy, Diphu, Rukasan, Amolapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. GR Infra Projects Limited, Plot number 80, Brahmaputra Industrial Park, Amingaon, Guwahati 781031. Products: bitumen emulsions, cold mix emulsions, PMB, CRMB, metal crash barrier, thermoplastic paint and bitumen all grades, et cetera. MS Macro Engineering, authorized dealer. First floor, Cooperative Building, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Contact number 9435503710 or 8638223203 or 8638441464. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihena amo aphi puthot birta along vangthulo. West Bengal alongri Cooch Behar along Cooch Behar District Sports Association atum pen patirpi ponsi 2018 aningkan apharman Maharaja Jagat Vipendra Narayan Bhup Bahadur chikimo amen pen Night Football Tournament along Matijong niphai 20 arni semi final along Diphu Pilgrim Club atum West Bengal Jalpaiguri Rajganj Academy atum aphan paremsi angdung kiti kepathu along varsai kelongdun abirta Pilgrim Club achunbang Sarkiri Langni pen birta nangpale. Kedamtang Matijong niphai 19 arni Diphu Pilgrim Club atum Bhutan Phuentsholing United FC atum aphan goal 3 pen paremsi semi final along kepathu dunlongji aphan varsai chepalongdunlo. Puthot Matijong niphai 20 arni semi final kepathupon along West Bengal Jalpaiguri Rajganj Academy pen Diphu Pilgrim Club atum angbongsi pathuponlo. Teran hini ra kepathu kethekser lapen kepathu kacheteng krup ajok kepathu kecheng pen apor kechok ahut anta ball ipom nap ta kachipi thek vangvedet ajok tie breaker pathu pensi Pilgrim Club atum semi final chepahaiponlo. Lapen angdung kiti kepathuponji along dim chepalongdunlo. Labangso kepathu asai along Diphu Pilgrim Club pen maiphu Hukeshwar Bey, coach Khonsim Rongpi lapen captain Rustom Inghi atum pensi kepathu abitung atum aphan jalinponlo. Hanjanglangso pathu aklam along Matijong niphai 20 arni Block Level Sports Meet mesen pen kepachunpon abirta pherangke Anand Terang pen birta nangpale. Nehru Yuva Kendra, Diphu, Ministry of Youth Affairs and Sports, Government of India pen kepatirpipon along Hanjanglangso Youth Club, Bokajan Block atum akerap pen Block Level Sports Meet Matijong niphai 18 arni pen niphai 20 arni an nithom abaha kepamanpon. Bangso kepathupon along volleyball, football, discus throw, shot put, 100 meters pen chenglok ongdung kepathu ason kachepate padoponsi mesen pen kepathu pachunpon. Birta abang ke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.